Is misise nula agus stolam mo chu. Is misise grís agus stolam mo chu. Is misise thí agus stolam mo bhamí. Tá misise Jessica agus misise Miss Gàidhlig. Is misise Melissa agus stolam mo mami. Is misise Aidan agus is stolam mo clúich báilcóise. Is misise Alana agus stolam Júnah mo Chluiseach. Is misise Thomas agus is stolam mo bhí Capadich. Is misise Jacob agus is stolam a bhí a léamh. Is misise Rowan agus is stolam a bhí college. Is misise Darcy agus Tom a bhí Capadich an sa Ghàidhlig. Is misise Rory agus is stolam a clúich báilcóise. Is misise Helena agus Tom a clúich mar iPad. Is misise Jack agus is stolam báilcóise agus éiste. Is misise Rachel is stolam a clúich le Rabbit Jacobs do. Is misise Cosmo agus is stolam Fortnite agus a clúich san Party Christmas. Is misise Archie agus is stolam a bhí a clúich báilcóise. Is misise Beth agus is stolam a bhí a Jenna Fluchleisach. Is misise Roderick agus is stolam a bhí a clúich table tennis. Is misise Rachel is stolam a bhí a dhéanamh Govan. Is misise Louise agus is stolam a bhí a clúich le mo cartin. Is misise Ayla agus is stolam a dhéanamh Govan Cúteach. Is misise Rosa agus is stolam a dansa. Misise Ayla agus stolam a bhí a léamh. Más